Es het grad wölle vom Baum abstiege, do chunnt de Wolf de Terz z'hole. Er isch wüetig gsi und wo er unter dem Baum gstanden isch, het er gerueft: Hesch nüt möge gwarte? Sind Zwetschge gut? Ja, ausgezeichnet. Probier's doch einmal. Es nimmt die grösst und weichst Zwetschge, wo's gefunden hat, und wirft sie dem Wolf grad ins Gesicht. Und dann noch eine. Und noch eine. Und während der Wolf sich hat müsse die verpflutterten Zwetschgen aus den Augen und den Nasenlöchern putzen, isch Säuli ab dem Baum abe, was gisch, was hesch in sis Häusli und hat die Tür beschlossen. Der Wolf hat vor Täubi laut rausgebrüllt. Ah! Gi verwötschi schon noch! Du Donners Rattesau! Er geht ganz skiheilig zum Säuli und klopft das Fenster. Säuli, können wir nicht wieder gute Freunde sein? Kommst du heute Mittag mit mir auf den Jahrmarkt nach Pumpelshausen? Ja, meinetwegen. Wann ziehen wir los? Am 3 komm dich abholen. Aber bist du parat? Säuli ist natürlich schon viel früher gegangen, etwa um 11:30. Es ist Reitschule gefahren, go Schiffli schaukeln. Es hat ein ganzes Pfund türkischen Honig gefressen. Und dann hat's beim billigen Jakob ein Butterfässli gekauft. Das hat ihm nämlich noch gefehlt in seinem Haushalt.